Pamiarsa, sasampun kapanggihin panyelundupan daging bawi ilegal ring Tabanan daweg sane sampun lintang, pungkuran aparat keamanan kaaptiang sayan sumeken antuk ngarepin panyelundupan daging bawi sane rauh ka Bali. Parindikan puniki sangkaning nambakin pinyungkan baya sane madaging ring bawi saking dura Bali. Ketua Gabungan Usaha Peternak Babi Indonesia, GUPBI Bali, Ketut Haris Wiasa nyanggra becik indik kasiagayan saking para aparat keamanan ngamanggihin tersangka penyelundupan paton daging bawi sane magenah ring Tabanan. Haris Wiasa taler mapangarsa, pungkuran penyelundupan daging bawi sakadi puniki nenten sida kapanggihin malih. Kakantenang ring wewidangan Sumatera Utara, bawi madaging pinyungkan hog kolera sane ngawinang samian bawi mati. Punika mawinan, pemerintah kasarengin aparat ring Bali mangda sumeken antuk nabdabin pikobet penyelundupan inucap. Kantos mangkin indik pangupaya penyelundupan daging bawi saking dura Bali kakantenang kantun masif. Sane ngawinang durung sida ngicen pakapok majeng para pelaku penyelundupan. Asapunika taler Haris Wiasa mapangarsa majeng aparat pemerintah miwah keamanan digelis ngicenin hukuman majeng para penyelundup taler para penadah antuk ngicen pakapok. Paiketanipun mautsaha antuk nambakin panglimbak ring sajeroning pinyungkan bawi sane kapanggihin ring Sumatera Utara mangda nenten ngranjing ring Bali. Yening virus punika kantos ngranjing ring Bali, pastika bawi ring Bali patut kaeliminasi. Penadah, tidak saja penyelundupnya, tetapi penadahnya pun perlu dilakukan, apa, upaya-upaya hukum terhadap mereka. Karena efek jera ini penting sekali dan kita tidak ingin dengan kejadian di Sumatera Utara, wabah yang ada di Sumatera Utara, kita tidak ingin berimbas itu ke Bali. Dan ini sangat berbahaya. Bapak bisa bayangkan bila ASF itu sampai masuk ke wilayah Bali, maka babi yang ada di Bali sangat wajib untuk dibumihanguskan. Dan ini sangat berbahaya karena Ketut Haris Wiasa ngawewehin bawi ring Bali kakantenang boya ja produk ekonomis, nanging sampun pinaka produk budaya. Punika mawinan Bali sampun sepatutnyane kaicen pamargi dahat becik ring kawentenan bawiipun. Suparya.